La furgoneta siempre olía a vida a medio camino, a tela calentada por el sol, a polvo de carretera pegado en las alfombras, a café que se derramó alguna vez y dejó un recuerdo tostado en el aire. No era nueva ni bonita, pero tenía esa dignidad de los objetos que se ganan su lugar a punta de uso, con rayones que cuentan historias y una puerta lateral que a veces se trababa justo cuando menos convenía. Julián decía que era caprichosa, como si la furgoneta tuviera carácter propio, y Mateo se reía, porque en el fondo lo entendía. Había cosas que por más tornillos que apretaras, seguían siendo misteriosas. Mateo y Julián se conocían desde que la palabra amigo era algo simple, sin dobleces. Crecieron en el mismo barrio, compartiendo tardes de balón en la calle, trabajos improvisados para juntar dinero, y esa complicidad que se forma cuando uno aprende a leer el humor del otro, sin necesidad de explicaciones. Julián era el tipo de persona que entraba a un lugar y lo acomodaba con su presencia, no por imponerse, sino por esa facilidad suya para hacer que todo pareciera un poco menos pesado. Mateo, en cambio, era de los que observan antes de hablar, de los que guardan el cariño en acciones pequeñas. Ofrecer agua antes de que el otro la pida, recordar un detalle mínimo, quedarse cuando todos se van. La vida los había llevado por caminos parecidos, pero no idénticos. Julián se ganaba la vida con trabajos de aquí y de allá, ayudando a mover cosas, cargando cajas, armando y desarmando equipos en eventos, arreglando lo que hiciera falta. La furgoneta era su herramienta y su refugio, el lugar donde guardaba cuerdas, mantas, una caja de herramientas que sonaba como maracas cuando pasaban un bache, y un par de camisetas dobladas por si se ofrece. Mateo tenía una rutina más ordenada, un empleo que lo obligaba a horarios, pero su calma siempre encontraba huecos para Julián. La gente los veía juntos y asumía lo obvio, mejores amigos, casi hermanos, inseparables. Mateo asentía cuando alguien lo decía, porque era cierto, y porque todavía no tenía un nombre más preciso para esa punzada suave que últimamente se le instalaba en el pecho cuando Julián sonreía de cierta forma, o cuando se le quedaba mirando más tiempo del necesario. Antes de que todo empezara, su relación era un territorio seguro. Con Julián, Mateo podía ser torpe sin vergüenza, podía callarse sin que se interpretara como distancia, podía reírse con esa risa que le salía solo cuando se sentía en casa. Si se quedaban tarde platicando en una banca del parque o comiendo algo rápido en una cafetería de esquina, el tiempo parecía doblarse. Julián hablaba con las manos, contaba historias exageradas y de vez en cuando lanzaba esa mirada rápida, como un destello, hacia Mateo, como si comprobara algo en silencio. Mateo nunca supo qué era, pero siempre le aceleraba la respiración, como si lo hubieran descubierto en un pensamiento que no había confesado ni a sí mismo. La tarde en que todo se torció de forma irreversible empezó con algo simple. Julián apareció en la puerta de Mateo con la furgoneta estacionada afuera y una expresión que mezclaba emoción y preocupación, como si llevara una idea peligrosa bajo la lengua. Dijo que necesitaba un favor, que había que llevar unas cosas por allá, sin precisar demasiado, y que le vendría bien compañía porque el trayecto se hacía largo. Mateo aceptó sin pensarlo, porque siempre decía que sí cuando Julián lo miraba así, como si el mundo fuera más llevadero si iban los dos. En cuanto se subió, Mateo sintió el aire tibio del interior, el crujido del asiento, el sonido familiar de la puerta al cerrarse. Julián encendió el motor y la furgoneta vibró con un ronroneo viejo, como un animal despertando. Con el primer tramo, la conversación fluyó fácil. Bromas, quejas suaves sobre el calor, anécdotas de trabajo. Pero entre risa y risa, Mateo empezó a notar cosas pequeñas, casi ridículas de notar. La forma en que la luz se colaba por el parabrisas y dibujaba líneas doradas en los antebrazos de Julián. El movimiento firme de sus manos en el volante. El modo en que su perfil se tensaba cuando se concentraba en el camino, y luego se relajaba de golpe cuando soltaba una carcajada. Mateo se obligó a mirar por la ventana, a contar postes, a respirar como si nada, aunque algo dentro de él se encendía con una lentitud peligrosa, como brasas que no hacen ruido, pero calientan. Cuando hicieron la primera parada, fue en un lugar cualquiera donde el aire olía a pan recién hecho y a fruta madura. Julián se estiró al bajar, como si el cuerpo le pidiera espacio, y Mateo lo siguió, sintiendo el sol en la nuca. Compraron algo para comer, se sentaron en una banquita a la sombra, y por un rato el mundo se redujo al crujido de una bolsa de papel y a la risa de Julián, contando una historia absurda sobre un cliente que quería que las cosas pesaran menos,
con solo desearlo. Mateo lo miraba mientras masticaba, intentando no quedarse atrapado en la manera en que el otro se limpiaba una migaja de la comisura de los labios, como si ese gesto tuviera una intimidad que no debía tener. Y aún así, ahí estaba. Una electricidad fina recorriéndole la piel, subiéndole por el cuello, instalándose en el pecho. ¿Qué? Preguntó Julián de pronto, y sonrió, como si hubiera sentido la mirada. Mateo parpadeó, con la boca seca de repente, y negó con una mueca que pretendía ser casual. Nada, estaba pensando, que hablas demasiado. Julián soltó una carcajada que le vibró en el cuerpo y se inclinó hacia atrás, apoyando las manos en la banca. Por un segundo, el silencio entre ellos no fue incómodo, fue denso, como una manta tibia. Julián lo miró con esa atención tranquila que a Mateo le desarmaba defensas. Tú piensas demasiado, le respondió. ¿Estamos a mano? Volvieron a la furgoneta y siguieron el camino. Las horas pasaron y el paisaje cambió con esa lentitud hipnótica de los viajes. La luz se volvió más suave, el aire se puso menos áspero. Julián puso música baja, algo que solo acompañaba, y de vez en cuando canturreaba sin darse cuenta. Mateo se descubrió mirándolo otra vez y se odiaba un poco por lo obvio. Lo quería. Lo quería desde siempre, sí, pero últimamente era distinto. No era solo el cariño firme del amigo que te conoce la historia completa, era una atracción silenciosa que se le había metido en la sangre con paciencia, esperando el momento correcto para hacerse notar. La furgoneta dio un brinco al caer en un bache y una de las cosas en la parte de atrás se movió con un golpe seco. Julián soltó una maldición suave, como un regaño cariñoso a la máquina, y se orilló para revisar. Cuando bajaron, el aire olía a tierra y a hierba. Julián abrió la puerta trasera y se inclinó, moviendo cajas con la facilidad de quien está acostumbrado al peso. Mateo lo ayudó, y fue entonces cuando pasó la primera de esas cosas accidentales que no se sienten accidentales. Julián retrocedió un paso sin ver, chocó con Mateo, y por un instante quedaron pegados, el pecho de Mateo sintiendo el calor de la espalda ajena, la respiración de Julián apenas audible. No fue mucho, no debió ser nada. Pero a Mateo se le erizó la piel como si alguien le hubiera pasado un dedo por la columna, lento, provocador. Perdón, dijo Julián, y giró la cabeza. Sus rostros quedaron cerca, demasiado cerca para que fuera cómodo, demasiado cerca para que fuera inocente. Mateo sintió el aliento de Julián rozarle la mejilla, el olor de su piel mezclado con el sol, con la carretera, con algo familiar que de pronto se volvió embriagador. Julián lo miró fijo, y ese segundo se estiró como chicle, amenazando con romperse. Mateo se apartó primero, con una sonrisa rápida que se sintió falsa. No pasa nada, murmuró, y se agachó a acomodar otra caja, fingiendo que lo importante era el orden. Julián no dijo nada, pero Mateo lo sintió ahí, quieto, como si también estuviera respirando con cuidado. El cielo se nubló más tarde, de esas nubes que llegan sin pedir permiso, y el viento trajo un olor a lluvia que se mete debajo de la ropa. Julián miró hacia arriba con el ceño fruncido y aceleró un poco, como si quisiera ganarle al agua. Mateo lo observó de reojo. Había tensión en su mandíbula, pero también una calma segura en sus gestos. Cuando la primera gota golpeó el parabrisas, Julián soltó una risa resignada. Claro, dijo, justo ahora. La lluvia se volvió cortina en minutos. La furgoneta avanzaba despacio, limpiaparabrisas esforzándose, y el sonido del agua era un mundo entero. Julián buscó un lugar para detenerse, un espacio amplio donde no estorbaran. Cuando apagó el motor, el silencio fue extraño, porque la lluvia lo llenaba todo con su tambor constante. El interior de la furgoneta se volvió una burbuja, cristales empañándose, aire tibio, el olor de la ropa humedeciéndose. No va a pasar rápido, dijo Julián, mirando el cielo como si pudiera discutir con él. Mateo se encogió de hombros, pero por dentro sentía algo parecido a un vértigo. El encierro, la cercanía, el hecho de que no hubiera prisa real para moverse, todo parecía una excusa que el destino hubiera fabricado con paciencia. Julián se giró para revisar atrás, estirando el brazo por encima del respaldo. Mateo siguió ese movimiento con la vista, y el roce del aire cambió. Julián lo miró de nuevo, y esta vez no fue un destello. Fue una mirada sostenida, como si se atreviera a quedarse en el lugar donde antes se escapaba. ¿Te pasa algo?,
Preguntó con voz más baja, más seria. Mateo tragó saliva. Podía decir no con facilidad. Podía decir cualquier cosa, cambiar el tema, inventar un chiste. Pero el sonido de la lluvia lo empujaba hacia adentro, hacia una honestidad que le daba miedo. No sé, admitió al fin. Últimamente me siento raro. Julián parpadeó lentamente, como si esa confesión le hubiera tocado un punto exacto. La luz gris entraba por las ventanas y le suavizaba el rostro. ¿Raro conmigo? Preguntó y no sonó ofendido, sonó cuidadoso. Mateo soltó una risa breve, sin humor. No quiero que suene a reclamo, dijo. Es solo que a veces siento que... Se quedó sin palabras porque las palabras parecían demasiado directas. Que no puedo pensar bien cuando estás cerca. El silencio no fue vacío. Fue denso, cargado, como si el aire se hubiera vuelto agua también. Julián se acomodó en el asiento, girando el cuerpo apenas para verlo mejor, y se quedó ahí, mirándolo con una atención casi dolorosa. Yo tampoco puedo, dijo al fin, tan bajo que Mateo sintió la frase más que oírla. El corazón de Mateo dio un golpe fuerte, como si hubiera chocado con una puerta cerrada que de pronto se abría. Sintió calor subiéndole desde el estómago, extendiéndose por el pecho, por la garganta, por la cara. Quiso decir algo, pero la lengua se le pegó al paladar. Julián tragó saliva y sonrió apenas, una sonrisa que no era broma, sino nervio. Me da miedo arruinarlo, confesó, y la palabra «lo» se volvió enorme entre los dos. Me da miedo que después me mires diferente, que me evites, que... Se interrumpió, como si el resto le quemara. Pero también me da miedo seguir fingiendo que no pasa nada. Mateo sintió un temblor leve en las manos, así que las apoyó los muslos para esconderlo. El sonido de la lluvia seguía marcando el tiempo afuera, pero adentro el mundo se había detenido en una cuerda tensa. Yo no quiero evitarte, dijo Mateo con la voz ronca. Lo último que quiero es perderte. Julián lo miró como si esa frase le hubiera tocado el centro exacto del pecho. Se inclinó apenas, no del todo, solo lo suficiente para que Mateo notara el movimiento, para que el aire entre ellos se redujera a algo íntimo, tibio, respirable. Entonces, murmuró Julián, y la palabra se quedó colgando, incompleta. Mateo respiró hondo, como si el oxígeno fuera una decisión. Sintió que el pecho le ardía, que la piel le cosquilleaba, que había una corriente eléctrica en el espacio entre ellos. No era urgencia carnal, era algo más lento y devastador, el reconocimiento. La certeza de que esa atracción no era un capricho pasajero, sino una verdad que había esperado su momento. Julián levantó la mano, despacio, como si temiera asustarlo, y rozó con los dedos la muñeca de Mateo. Fue un toque ligero, casi nada, y aún así a Mateo se le aceleró la respiración como si le hubieran encendido una llama bajo la piel. La furgoneta pareció más pequeña de pronto, o tal vez era que el mundo se había acercado demasiado. Mateo no se apartó, al contrario, sintió que todo su cuerpo se inclinaba hacia ese contacto, como una planta buscando sol. Sus dedos se tensaron, y luego se soltaron, y sin darse cuenta, giró la mano hasta rozar la de Julián, devolviéndole el gesto. Los ojos de Julián bajaron a ese punto donde sus manos se tocaban, y luego subieron otra vez, quedándose en la boca de Mateo apenas un segundo. Mateo lo vio y sintió un golpe de calor en el pecho, una especie de vértigo dulce. «Si te digo algo», susurró Julián, «¿te vas a asustar?» Mateo tragó saliva. La lluvia seguía, como si el cielo también contuviera la respiración. «Depende», respondió intentando sonreír. «Tú siempre dices cosas». Julián soltó una risa corta, temblorosa, y esa vulnerabilidad lo volvió insoportablemente hermoso. «He querido hacer esto desde hace tiempo», dijo, y no señaló nada con la mano, no explicó, porque no hacía falta. «Pero nunca supe si tú...» Mateo sintió que el pecho se le apretaba, no por miedo, sino por esa emoción intensa que parece demasiado grande para el cuerpo. Cerró los ojos un instante, como si necesitara valor, y cuando los abrió, encontró a Julián aún ahí, esperándolo, sin avanzar más, dejando que Mateo tuviera el control de la distancia. «Yo también», admitió, y las palabras le salieron como un suspiro. «Me lo he negado, pero... sí». El rostro de Julián cambió con algo parecido al alivio. Sus hombros bajaron apenas, como si soltara un peso invisible.
La mano que tocaba la de Mateo se atrevió a subir un poco, rozando el antebrazo, y ese roce fue como una chispa que recorrió a Mateo por dentro. Le dio piel de gallina, le dio calor, le dio una calma extraña, como si por fin encajara una pieza que llevaba tiempo buscando su lugar. Julián se inclinó más, lento, cuidando cada centímetro, y Mateo sintió el aroma de su piel mezclado con el aire húmedo de la lluvia, un perfume simple y real que le nubló el pensamiento. Sus frentes casi se tocaron, la distancia se volvió mínima, cargada. Mateo, dijo Julián, como si decir su nombre fuera una caricia. Y entonces, sin prisa, como si el tiempo les perteneciera, Julián acercó los labios a los de Mateo. Fue un beso primero apenas insinuado, un roce suave que pareció preguntar permiso en lugar de exigirlo. Mateo sintió un estremecimiento que le subió desde el pecho hasta la nuca y respondió con un movimiento lento, consciente, como si hubiera esperado ese instante toda la vida sin saberlo. El segundo beso fue más firme, no por agresivo, sino por verdadero. Julián apoyó la mano en la nuca de Mateo, no para sujetarlo, sino para sentirlo cerca, para confirmarse que no era una ilusión. Mateo dejó escapar un suspiro que se le quedó entre los labios de Julián y sintió cómo el mundo se reducía a sensaciones. La calidez ajena, la suavidad de una boca conocida que de pronto era nueva, el latido acelerado en el pecho, como si el corazón se hubiera vuelto un tambor, buscando acompañar la lluvia. Cuando se separaron, lo hicieron solo lo suficiente para respirar. Sus frentes se quedaron cerca, casi pegadas, y Mateo sintió que le temblaban las manos. Julián lo miró con ojos oscuros, brillantes, como si la emoción le hubiera subido hasta la mirada. «Perdón», murmuró Julián, aunque no sonaba arrepentido, sonaba abrumado. Mateo negó con la cabeza respirando rápido y se rió con una suavidad que le salió temblorosa. «No te disculpes», dijo. «Si te disculpas, me vas a hacer pensar que estuvo mal». Julián apretó los labios como conteniendo algo y luego sonrió de lado. Esa sonrisa tenía una ternura peligrosa, la clase de ternura que desarma a cualquiera. «No estuvo mal», dijo. «Estuvo...» Buscó la palabra y no la encontró, así que la dejó caer en una exhalación. «Estuvo como si me hubiera faltado aire antes». Mateo sintió un nudo en la garganta. Se le llenaron los ojos de una emoción que no era tristeza, sino algo más hondo. La sensación de haber cruzado una línea que no tenía regreso, y de que, por primera vez en mucho tiempo, eso no le daba miedo. Le dio paz. Le dio un tipo de felicidad que le apretaba el pecho. Julián acercó la mano al rostro de Mateo y le rozó la mejilla con el dorso de los dedos, un gesto mínimo que le provocó otro escalofrío. Mateo cerró los ojos un instante, dejándose tocar, dejándose sentir. «¿Y ahora qué?», preguntó Mateo en voz baja, no como quien exige un plan, sino como quien se atreve a imaginar futuro. Julián inhaló despacio, mirando sus labios otra vez, como si la tentación fuera un idioma nuevo que apenas aprendía. «Ahora», dijo, «no quiero que finjas. Ni yo quiero fingir. Quiero que sigamos siendo nosotros, pero con la verdad encima de la mesa». Mateo asintió. Tenía el pulso acelerado, pero la mente extrañamente clara. Afuera la lluvia empezaba a bajar de intensidad, como si también se calmara después del golpe. Adentro, sin embargo, la temperatura parecía otra. El aire se había vuelto más íntimo, más cargado de promesas. Julián se inclinó de nuevo, pero esta vez el beso fue distinto, más lento, más profundo, como si se tomaran el tiempo de aprenderse desde otro lugar. Julián sostuvo la nuca de Mateo con suavidad. Mateo llevó una mano al hombro de Julián y sintió la firmeza de su cuerpo bajo la tela, el calor real que se filtraba como un secreto. Hubo un momento en que sus respiraciones se desordenaron y el corazón de Mateo martilló tan fuerte que pensó que Julián podría oírlo, y tal vez lo oyó, porque se rió contra su boca, y ese sonido fue una caricia que le explotó en el pecho. Cuando por fin se separaron, se quedaron mirándose, los labios aún tibios, como si el beso hubiera dejado un rastro visible en el aire. «¿Te das cuenta?», dijo Julián, apoyando la frente en la de Mateo. «Ya no podemos hacer como que no pasó». Mateo soltó una exhalación que era risa y nervio al mismo tiempo. «No quiero», respondió. «Ya no quiero». La lluvia se volvió apenas un murmullo.
Julián se acomodó en el asiento, sin alejarse del todo, y tomó la mano de Mateo entre las suyas, como si cuidara algo frágil y valioso. Mateo sintió el roce de los dedos, el pulgar dibujando un círculo pequeño en su piel, y esa simpleza le provocó un calor lento, extendiéndose como una manta sobre el pecho. Siempre pensé que lo nuestro era, ya sabes, fuerte, dijo Julián, mirando las manos entrelazadas. Pero esto me da miedo y me emociona al mismo tiempo. Mateo lo miró, tomando aire. A mí también, admitió. Porque siento que si te quiero así, ya no hay vuelta atrás. Julián levantó la vista, serio. ¿Y te arrepientes? Mateo negó con firmeza. Se sorprendió de la seguridad con la que lo hizo. No, dijo. Me asusta, pero no me arrepiento. Julián se quedó callado un segundo, y luego apretó la mano de Mateo con fuerza suave, como un juramento silencioso. Entonces vamos despacio, propuso. Sin correr, sin esconder. Si alguien pregunta, contestamos lo que queramos contestar. Si nos confundimos, lo hablamos. Pero no te voy a soltar. Mateo sintió un golpe de emoción tan fuerte que tuvo que mirar hacia el parabrisas para respirar sin que la voz se le quebrara. No era solo el beso, era la promesa contenida, la manera en que Julián decía, no te voy a soltar, como si fuera una verdad simple. No me sueltes, murmuró Mateo, y al decirlo, sintió que algo dentro de él se acomodaba. La lluvia finalmente cedió. El cielo seguía gris, pero había claridad en el horizonte. Julián encendió el motor y la furgoneta vibró, como volviendo al mundo. Sin embargo, todo se sentía distinto, como si el interior guardara el eco de lo que acababa de ocurrir. Julián manejó con una mano por un tramo y con la otra siguió sosteniendo la de Mateo, a ratos, cuando el camino lo permitía, como si necesitara comprobar que era real. Llegaron a su destino, hicieron lo que tenían que hacer, cargaron y descargaron, hablaron con gente, sonrieron, actuaron como siempre, pero debajo de todo, había un hilo invisible tirando de ellos. Cada vez que se cruzaban, Mateo sentía esa corriente eléctrica, esa memoria tibia del beso en la furgoneta. Julián también lo sentía, se le notaba en el modo en que lo miraba cuando creía que nadie los veía, en la forma en que se acercaba lo suficiente para que sus hombros se rozaran, por accidente, en la manera en que su voz se volvía más suave cuando decía el nombre de Mateo. El camino de regreso fue distinto. No hablaron tanto, no porque hubiera incomodidad, sino porque había una calma llena de significado. A veces el silencio era solo silencio, otras veces era un espacio donde ambos respiraban la misma emoción, sin necesidad de ponerla en palabras. Cuando pararon a comer algo al atardecer, se sentaron frente a frente en una mesa sencilla, y Mateo notó que Julián lo miraba como si lo estuviera conociendo otra vez. No era una mirada voraz, era una mirada curiosa, agradecida, como si el mundo hubiera cambiado de forma sutil. ¿Sigues bien?, preguntó Julián en voz baja, cuando nadie estaba cerca. Mateo asintió y dejó que su pie rozara el de Julián debajo de la mesa, un gesto pequeño, casi infantil, pero lleno de intención. Julián sonrió y bajó la mirada como si ese roce le hubiera encendido algo detrás de las costillas. Más tarde, ya con el cielo oscureciendo, se detuvieron en un lugar tranquilo para estirar las piernas. El aire olía a tierra húmeda y a noche recién nacida. Julián se apoyó en la furgoneta, mirando el cielo, y Mateo se colocó a su lado. Durante un rato no dijeron nada. Solo compartieron ese espacio como se comparte un secreto. Julián giró la cabeza y lo miró. ¿Puedo?, preguntó, y no señaló qué, pero Mateo lo supo. Era la misma pregunta de antes, pero ahora con menos miedo. Mateo no respondió con palabras. Se acercó un paso, sintió el calor del cuerpo de Julián, ese calor que parecía más fuerte al aire libre, y levantó la mano para tocarle la mejilla. Julián cerró los ojos un segundo, como si ese contacto lo atravesara. El beso esta vez fue bajo el cielo, con la furgoneta como testigo silencioso. Fue un beso lento, profundo, de esos que no se apuran porque no buscan incendiarlo todo en un segundo, sino construir algo que dure. Mateo sintió que el pecho le vibraba, que la emoción le subía como una ola, y por un instante se olvidó de todo, de la gente, de las etiquetas, de los deberías. Solo existía en la boca de Julián la forma en que sus manos se posaban en la cintura de Mateo con una firmeza cuidadosa,
el modo en que la respiración de ambos se mezclaba como si siempre hubiera pertenecido al mismo ritmo. Cuando se separaron, Julián se quedó mirando a Mateo con la frente apenas arrugada, como si temiera que el mundo volviera a ponerse pesado. «Te quiero», dijo, simple, sin teatro. Mateo sintió que la garganta se le cerraba un poco. No era la primera vez que se lo decían, ni la primera vez que él lo decía, pero en ese momento las palabras tenían otro peso, otra luz. «Yo también», respondió, «y creo que ya lo sabía desde hace mucho. Solo que no me atreví a mirarlo de frente». Julián soltó una risa suave, como si al fin pudiera respirar sin cuidado. «Entonces míralo», dijo. «Míralo conmigo». Mateo asintió y apoyó la frente en el hombro de Julián un instante, sintiendo el latido ajeno como un sonido real, cercano, humano. Se quedaron así un momento, abrazados sin prisa, y Mateo pensó que esa era la clase de abrazo que te cambia por dentro, no por lo que promete, sino por lo que confirma. Volvieron a subir a la furgoneta y el viaje final fue casi sereno. Julián manejaba con una calma distinta, como si algo se hubiera acomodado en su propia espalda. Mateo miraba el camino, pero a ratos giraba la cabeza para verlo, para guardar en la memoria la imagen de su mejor amigo con esa expresión nueva, la expresión de alguien que ya no está escondiéndose. Cuando llegaron, el barrio estaba quieto, con luces suaves detrás de cortinas y murmullos lejanos de televisión. Julián estacionó y apagó el motor. Por un segundo, ninguno se movió. El interior se llenó del silencio que solo existe después de un viaje importante, cuando el cuerpo aún vibra de carretera y el corazón vibra de otra cosa. «Entonces», dijo Julián con una sonrisa pequeña, «¿qué sigue?» Mateo lo miró y sintió que la emoción le subía de nuevo, pero esta vez no como tormenta, como calor constante. «Sigue que mañana te vas a burlar de mí por ponerme nervioso», dijo Mateo intentando bromear. Julián soltó una carcajada. «Obvio». Mateo respiró hondo y luego habló con una sinceridad que le tembló en la voz, pero no se rompió. «Sigue que quiero intentarlo. De verdad. Sin prisas, como dijiste, pero intentarlo». Julián lo miró fijo, con un brillo en los ojos que parecía hecho de alivio. «Yo también», dijo. «Y te juro que voy a cuidar esto, como cuido lo que me importa». Mateo sintió que algo en el pecho se le aflojaba, como si hubiera pasado años apretando un nudo y por fin lo soltara. Se inclinó y lo besó una vez más, breve, cálido, como un sello. Cuando se separaron, Julián apoyó la mano en la de Mateo, entrelazando los dedos, y se quedaron así unos segundos más, respirando la misma calma. Afuera, la noche seguía siendo la misma noche de siempre, con el barrio y sus ruidos lejanos, con el mundo girando indiferente. Pero adentro de la furgoneta, Mateo supo que nada volvería a ser igual, y por primera vez esa idea no le dio miedo. Le dio una felicidad profunda, de esas que se sienten como hogar. Julián abrió la puerta, bajó primero y le tendió la mano a Mateo como si fuera un gesto cotidiano, pero había algo ceremonial en esa simpleza. Mateo la tomó y bajó, sintiendo el aire fresco en el rostro, sintiendo que el calor que le había nacido en el pecho seguía ahí, firme, acompañándolo. Caminaron juntos hacia la calle, despacio, sin soltarse. No necesitaban correr. Ya habían cruzado el límite irreversible, el de la verdad dicha con un beso. Y aunque el futuro tuviera preguntas, ambos iban cargando la misma respuesta en la piel, en la mirada, en la manera en que sus manos encajaban, como si siempre hubieran sabido el camino.